My correct correct people dem, Blessing CEO don cast o after she do secret bridal for IVD. My correct correct people dem, no be small thing o. Blessing CEO nyash don come outside o. E don come outside. My correct correct people dem, una know na Blessing CEO wey inherit the husband of late Bimbo, wey dem dey call am say IVD. As Bimbo kpai, na so Blessing CEO begin to dey shout, dey shout, nothing wey she no talk. Certainly she even add film. All that one to make the world believe say IVD dey innocent, na the woman na im kpai herself. Even when people try to talk to her, she say she no get regard for the kpai. So she don see say because of this IVD wey she inherit from the woman wey kpai, wey never even reach 1 year, na im make people hate her. Wey be say she go prison, nobody even pity for her. Na im Blessing come bring out new strategy o, fresh one from oven, fresh like today bread. Dey write things wey go make people feel like say she and IVD no dey again. Say I'm single, abeg, apply in person, make I replace the were bubu. All this one so that people go say, oh, maybe she dey refer to IVD o. Ah, IVD don show am shege o, gbogbo tigbo. She still come again say, I miss you so much, but you broke my heart. Not even a call in Kirikiri. All this one so na to deceive people. They go say, "Ai, IVD don show am shege o, the shege wey bin dey show im wife, chai chai chai, Blessing CEO don see pepper." They go laugh, kia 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 kia. E be like say dem no dey again o. Maybe that one go now drive the hatred, because she know say e dey pain people well well. Say she no even allow make the woman even reach even 1 month after she kpai before she begin to dey hammer the husband gbola. She come write here say, when I find a new bubu wey get money pass the former bubu. My correct correct people dem, no be small thing o. So IVD come wan do bridal na. Blessing CEO, the relationship therapist, the love coach, the one wey dey inherit people husband, come say okay o, make she show am say yes o, she be love doctor. Na im she come do organization of bridal celebration for am. Come do am surprise surprise. My correct correct people dem, no be small thing o. See wetin she arrange for IVD. See cake, everything. Hey, balloon for ground. Wahala no too much like this, shey? Rent hotel room. You no even rent suit. This room too small now. Things no even contain. The whole Blessing CEO. Okay, so she come dey give am this thing wey dey write many many things. One reason why she love am is that you are vulnerable around me. Number two, you are patient, you are forgiving, you are too kind. Number three, you have so much empathy. Number four, you are sweet. Hey, no be small sweetness. Number five, you have the fear of God. Eh? You don't mean it. Number six, you are an alpha man. Number seven, you are a provider. Number eight, you are the sweetest man in the whole world. Hey, honey. Number nine, our friendship is what I value the most. My correct correct people dem, no be small thing o. Wahala, e no too much like this. E no too much like this. Belle belle. After you dey do all this one for back, that's why you see say this woman, na two face o, two face. Dey live double life. Dey live another life for social media, dey live another one for background. After you come dey write, make people feel like say, oh, IVD don show her shege, oh, this one. Ah, meanwhile na another thing dey shele for back. So people come dey react. The first person here say, I have the feeling that this gift is from him to him, because from all that happened, people should be scared of their life by now. The second say, this life, in anything you are doing, just love yourself. It's the sad truth that Bimbo didn't love herself very much. If you kpai today, the world will keep on moving. The last person say, this guy does not have sense. What's the need for the show off after all that happened? The first person here say, women learn, men learn. Nobody and nobody in this life is worth crying for. Life goes on, it goes on like you were never there. The second person say, he's too childish. He doesn't need all this fake publicity. His wife deserves some respect, but he isn't matured enough to think responsibly. The last person say, if someone who has just recently lost a spouse has this level of very low emotional intelligence, I wonder what must have happened in the marriage. All right, the next person say, I can bet Blessing is the girl that surprised him on his birthday. I really feel for the late wife family. Some men, sha, it's well. Rain dey fall o, na im make una see me dey shout like this. All right, so my correct, correct people dem, it is not a small something o. Just as this person been prophesy, he say im mind dey tell am say na Blessing Chi Icho na im do this thing. Me, I think say it's a very big fat lie. I no know say na true o, na gist lover na im come bring out. See the stool wey dey for the hotel room wey IVD dey show those things, na the same room na im Blessing Chi Icho stand do video wey she write for the video say, "Fear men, they will embarrass you." Hey, Blessing CEO, how many face you get now? How many face you get now? Eh? If not for anything, pity your followers. Now show them your real face, Blessing. My correct, correct people dem, Blessing know, she knows how she dey shine this man Congo. Say e no dey sweet plenty people their belle. Say e dey pain them because they know say their wife just kpai. E dey pain them, so she wan come pretend make the world feel say, oh, they are no longer together. IVD don show am shege, but it's too late, my darling. So people come dey react. First person say, so Blessing was so desperate for a man that she quickly jumped into this man. Kai, I believe they started dating before she kpaied, cause there is no justification for that at all. Then the second person say, what surely goes around will still come around, cause he will still treat you the way he treats his wife. Till then, we online film watchers will stay tuned. Then the third person say, no, una relationship expert who dey follow up this one dey dig him own grave. The last person say, when I saw 10 things I love about you, I knew it was her. People wey dey carry some of these online people do role model, make una dey careful o, because the more you look, the less you see. Some of them, they get 1,001 faces. Imagine wetin Blessing dey try paint. Meanwhile, for real life, na she dey carry flower, dey carry cake, dey carry gbogbo tigbo, dey go dey beg for love. I dey happy for this their love o. Oh, the love dey sweet my belle, because two of them dey true true deserve each other. My correct correct people dem, Nkechi Blessing, the thing don pain am like say tomorrow and even next tomorrow sef no kuku dey. E come kuku pain am pass say she and Blessing Chi Icho dem dey answer the same name wey be Blessing. Na Nkechi come provocation. See wetin she write. She say, "I would have regretted being called Blessing, but my own blessing is an actual blessing, not a curse. Tufiakwa." She come vomit two good times. Something wey go make Nkechi Blessing vomit two times, know say it's a serious issue. My correct correct people dem, honestly, wetin Blessing CEO dey do, e no make sense at all. Haba mana, haba mana. Person fit even accuse you say you get hand for the woman kpai, because the way you goes about it, it is not the actual best. Well, my correct correct people dem, every aboki with im own kettle. Wetin me I know be say anything wey a man sow for this life, na im that person go reap. My joy be say she is also madly in love with IVD. Yes, so the love dey scatter her dada well well, just as Bimbo own bin scatter. I no know wetin this man dey carry dey scatter una dada, but na una sabi. And I'm happy that you are also in love, because that same broom, that same cane, you go receive am. That one, I know that one like I know my name. I know that one like I know my name. All right, so my correct correct people dem, at this point, wetin I go just tell una be say una thank you for watching, una stay beautiful, una bye.